Ya nos vamos al parque. Con este camino, ahora sí ya te da médica. Debe entrar. Pero vamos a tener que pedalear. Fuerza. Más bien que me ayuden. Ya estamos a punto de llegar. Allá se ve. Ahora pasa un auto. No podemos atropellar. Ya que estamos llegando, vamos a andar. Ay. Bueno, aquí llegamos. Vamos a estacionarnos. Bueno, unos 15 minutitos.
Ya casi vamos a llegar. Llegando. Perrito, ¿por qué te caíste? Ay. ¿Allá hay una salida? Ahí hay una estación. Vamos a estacionarnos. Nos vemos.